Үтүө күнүнэн! Мин Егорова Мираида Валерьевна Светлана Егоровна туһунан кылгас ахтыы оҥоруом. Мин Светлана Егоровналыын 1909 сыллаахха Бүлүүчээн оҕо тэрилтэтигэр иитээччинэн киириэхпиттэн бэттэх бииргэ алтыһан үтүө суостаахтык үлэлээбиппит. Светлана Егоровна туһунан этэри буоллахха, кини педагогическай үлэ бэтэрээнэ, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Бүлүү куоратын сайдыытыгар кылаатын иһин анал бэлиэ хаһаайката Бүлүү бочуоттаах олохтооҕо этэ. Кини 1946 сыллаахха муус устар 24 күнүгэр Сунтаар улууһугар Кутана нэһилиэнньэтигэр күн сирин көрбүтэ. Иитээччи идэтин баһылаары 1966 сыллаахха Дьокуускайдааҕы педагогическай училищеҕа үөрэнэ киирбитэ. Ол үөрэҕин бүтэрэн кини үлэтин иитээччинэн саҕалаабыта 1912 сыллаахха 17 сылга дылы иитээччинэн үлэлээбитэ. Ол кэннэ биһиги детсадка 2006 сыллаахха диэри сэбиэдиссэйинэн, тэрилтэ салайааччытынан үлэлээбитэ. 2011 сылга дылы сылга дылы төрүт культура салайааччытынан үлэтин түмүктээбитэ. Светлана Егоровна сатабыллаах салайааччы, коллективы түмэр дьоҕурдаах этэ. Кини көҕүлээһинэн биһиги араас таһымнаах күрэхтэргэ, тэрээһиннэргэ көхтөөх кыттыыны ылааччыбыт. Уон ол курдук биһиги детсадпыт республикатааҕы күрэххэ «Детский сад года кытыын жыл буолбута. Республикатааҕы бырайыак көрүүтүгэр Күн бытархайдара диэн бырайыакпыт лауреат первой степени буолан анал бириискэ тиксибитэ. Сыл бастыҥ үөрэҕириитин тэрилтэтэ, омугун культуратын өрө тута сылдьар оҕо тэрилтэтэ диэн анал ааттарга тиксибиппит, маны таһынан элбэх ситиһиилэр бааллара. Светлана Егоровна норуот ырыатын-тойугун өрө тутара. Кини төрөппүттэргэ саха норуодунай инструменнарын сакаастаан оҥотторбута, оҕолор онон доҕуһулатан сахалыы ырыаны-тойугу толороллоро. Билиҥҥи кэмҥэ биһиги ону байытан, сайыннаран, норуот инструменнарын комплегын сакаастаан ыламмыт оҕолору дьарыктыыбыт. Бэйэтин үлэтин баай опытын түмэн көрдөрөр сыаллаах «Олоҥхо дойдутун оонньуулара» диэн ааптарыскай үлэтигэр методическай пособие оҥорон хаалларбыта. Светлана Егоровна кыра саастаах оҕолорго детсад сааһыттан бэйэтин төрөөбүт норуотун культуратын, абыычайын, ырыатын-тойугун, олоҥхотун билэргэ үөрэппитэ, хомуска тардарга үөрэтээччи. Уонна оҕолорун сыл ахсын мин олоҥхо дойдутун оҕотобун диэн уустааҕы бэстибээлгэ кытыннаран лауреат, дипломат аатын ылааччылар. Кини үлэтин биһиги салҕаан эмиэ сыл ахсын ити бэстибээлгэ оҕолорбутун бэлэмнээн кытыннарабыт. Светлана Егоровна көҕүлээһининэн детсад иһинэн саха балаҕана тутуллубута. Күн бүгүҥҥэ диэри биһиги оҕолорбут онно киирэн дьарыктаналлар. Манна Светлана Егоровна көмүлүөк оһох оҥотторбута, сахалыы иһиттэри-хомуостары, туттар тэриллэри мунньубута уонна олоҥхо геройдарын, кукулаларын бу кэлин биһиги үлэһиттэрбит уонна төрөппүттэрбит күүстэринэн тигэн эмиэ ити балаҕаммытын макеттарын хаҥаппыппыт. Среда ахсын биһиэхэ сахалыы күн буолар. Бу манна биһиги бары сахалыы таҥнан кэлэбит, итээччилэр даҕаны, иитиллээччилэр даҕаны сахалыы аһылыгы аһыыллар, балаҕаҥҥа киирэн дьарыктаналлар. Бу биһиги өбүгэлэрбит олорбут дьиэлэрин-уоттарын билсэллэр, балаҕан киирэн дьарыктаналларын наһаа сөбүлүүллэр. Уонна бу кэлин биһиги Эдэр коллегаларбыттан эмиэ итиннэ бэйэбит опыппытыттан эмиэ бэрсэбит кинилэргэ уонна бу балаҕаммытын аныгылыы тыыннаан эмиэ оттон салгыы үлэлэтиэхпит. Егоровна үлэнэн эрэ муҥурдаммата актыыбынай олохтоох этэ. Кини чөл олоҕу өрө тутара, доруобуйа кулууп салайааччыта өр кэмҥэ детканнан дьарыктаммыта. Олоҥхону пропагандалыыра Баһылай Осипов Каратаев аатынан тойуксуттар уонна олоҥхоһуттар түмсүүлэригэр сылдьара, народнай хорга ыллыыра. Маны таһынан кини остуол тиниһигэр, остуол сахалыы остуол оонньуутугар хабылык хаамыскаҕа, мас тардыһыытыгар Арм-рестлинга ветеранистэргэ хас да төгүллээх чемпионка этэ. Светлана Егоровна бу биһиги детсадпытыгар кыра сааһыттан оҕолору төрүт культураҕа уһуйбут баай опыта биһиэхэ бэриллэн, биһиги эдэр коллегаларбытын уһуйан бу үлэбит биһиэнэ оҕону кыра сааһыттан сахалыы тыыҥҥа иитиибит өссө кэҥээн, салгыы сайдар, салҕанар. Светлана Егоровнаны кытта билсиһиим 1990 сыллаахха мин төрдүс нүөмэрдээх дьааһыла саадка үлэлии киирбиппиттэн саҕаламмыта. Ол кэмҥэ Светлана Егоровна иитээччинэн үлэлии сылдьара. Аан маҥнай онно көрөн, кэпсэтэн, тутатына кинини испэр чугастыы киллэрбитим, сөбүлүү көрбүтүм. Саҥа үлэлии кэлбит киһиэхэ наһаа истиҥник сыһыаннаһан, быһааран, кэпсээн, көмөлөһөн биэрбитэ. Онно мин олус астыммытым, миэхэ үлэлиирбэр чэпчэки буолбута. Бу кини Светлана Егоровна киһи быһыытынан аламаҕайа, киһиэхэ истиҥ сыһыана миигин астыннарбыта. Тоҕо уонус сылларга Егор Жирков көҕүлээһининэн национальнай концепция киирбитигэр иитиллээччилэрбитигэр олоҥхо курдук норуот уус-уран айымньытын үөрэтэн саҕалаабыппыт. Онно биһиги Светлана Егоровналыын киэн кини миэхэ улахан көмөтө улахан этэ. Кини бэйэтэ үчүгэйдик оһуохайдыыр, олоҥхолуур буолан иккиэн көмөлөөн оҕолорбутугар утумнаахтык олоҥхоннон дьарыгырбыппыт. Ол курдук улуустааҕы Мин олоҥхо дойдутун оҕотобун күрэххэ ситиһиилээхтик кыттыбыппыт. Алгыс сынньалаҥ киинин иһинэн тэриллэр мероприятиеларга кыттарбыт. Уонна Федот Ксенофонтов суруйбут Тоһоҕо тураҕас аттаах Дьохсоҕолдьун бухатыыр олоҥхону аудиозапиһа таҥыллан тахсыбыта. Кэлин Светлана Егоровна Бүлүчээнэ оҕо тэрилтэтин салайааччыттан талыллыбыта. Салайааччы быһыытынан үлэлиир кэмигэр оҕо саада материальнай-техническай базата бөҕөргүүрүгэр, иитээччилэр таһымнарын үрдэтиигэ, хас биирдии үлэһит ситиһиилээхтик үлэлииригэр олус кыһамньылаахтык усулуобуйа тэрийэн үлэлэппитэ. 2000 сыллаахха республиканскай таһымнаах куонкуруска кыттан «Детсад года» үрдүк ааты ылбыппыт. Салайааччы быһыытынан үлэтигэр олус эппиэтинэстээх, толоругас, коллектив иллээх буоларыгар, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһөргө түмэрэ. Эйэҕэс, сайаҕас, барытыгар көмөлөһөн, туохха наадыйаргын толоро сатыыра. Үлэ кэннэ иллэҥ кэммитигэр атын общественнай мероприятиеларга кыттара, биһигини эмиэ кытыннара сатыыра. Детсад иһинэн ыытыллар сынньалаҥ киэһэлэргэ Светлана Егоровна олус көхтөөх буолара, наһаа сөбүлээн ыллыыр, уостан түспэт ырыалардааҕа. Ол курдук хоту дойду туһунан ырыа, Сэмэнчигим диэн ырыалары таптаан ыллыыра. Бу ырыалары ырыалары аан маҥнай Светлана Егоровна толоруутугар истэммит, хайда эрэ бу Светлана Егоровна ырыатын курдук саныырбыт. Уонна билигин ханна эмит ити ырыаны иһиттэхпитинэ кинини санаан ааһабыт. Дьиэтигэр Далбар Хотун, амарах ийэ, эйэҕэс эбээ этэ. Кэргэнинээн Семен Гаврильевичтыын наһаа иллээх этилэр. Хойукка дылы спортивнай күрэхтэһиилэргэ кытталлара. Светлана Егоровна хара баттаһыыга куруук миэстэлэһэрэ. Ситиспит мэтээллэрэ, кинилэр дьиэлэрин киэргэтэн тураллар. Семен Гаврильевичтыын үлэлэригэр наар иккиэн аргыстаһан кэлэллэрэ бараллара. Биһиги өссө күлээччибит Светлана Егоровна паапаҥ ыла кэллэ диэн буолааччы. Светлана Егоровна билигин баара буоллар 75 сааһын туолар үбүлүөйдээх сылын көрсүөтэ. Хомойуох иһин ахтаан санаан эрэ ааһарбыт ааһабыт. Мин кинини кытта Светлана Егоровнаны кытта үлэлээбит үлэлээбиппинэн киэн туттабын, бэйэбин дьоллооҕунан ааҕынабын. Кини сырдык, кэрэ киһини хаһан да умнуом суоҕа. Сахалыы күн ыытыллар, бу үгэскэ кубулуйда. Бу күҥҥэ бары иитээччилэр, үлэһиттэр, оҕолор бары сахалыы таҥнан кэлэбит уонна балаҕаҥҥа киирэн ыалдьыттыыллар, дьарыктаналлар, балаҕаҥҥа баар тэриллэри кытары билсиһэллэр. Аһылыкпыт эмиэ барыта сахалыы буолар. Иитээччилэрбит араас таһымнаах күрэхтэргэ кыттаннар лауреат, дипломат аатын ылбыттара. Ити эппитим курдук, детсад Манна барыта эмиэ биһиэхэ төрөппүттэрбит улахан. Балаҕаммытын өссө хаҥатан, чиҥэтэн, саҥа тыыннаан, аныгы үйэ хардыытынан виртуальнай музей оҥорон биһиги бэйэбит үлэбитин, опыппытын, музейбытын атын даҕаны уһуйааннарга, оҕо сайдар кииннэригэр сайт үлэлиэхтээх, ол сайтка виртуальнай музейбытын киллэриэхтээх. Уолҕалдьын кугас аттаах тойон дьаарма бухатыыр ааттаах-суоллаах дойду устата-туората биллибэтэх уҥаар-кэҥээр устуну одуулаан турбута.